Hah? Jalanan tutup. Bujuk gue dah. Gue mau liat mana ini yang mau belanja. Gara-gara corona ini, corona. Tong, jalan tutup ono tong. Ngapa emang? Ada corona? Bukan coronanya. Tapi corona. Oh gitu. Ya, itu jadi jalan ditutup karena kita sedang ada PSBB, pembatasan sosial berskala besar. Oh, begono. Iya. Punten, sampurasun. Kreditnya, kreditnya. Wah, kemana sih nya? Kumaha atuh mah? Tak aya naon ini. Nya, kreditnya. Waduh, tagihan kredit nih. Berapa nih? Ya Kang, maaf ya. Besok-besok Kang bayarnya double. Waduh, kumaha atuh nya, double terus. Kemarin juga bilang begitu. Pusing orangnya. Maksud orang, dagangan itu buat diputer. Kalau nggak gitu, orang nggak bisa ini lagi nya. Bener ya nya? Akang, kondisinya lagi begini, lagi lockdown. Anak saya be orang ngojek-ngojek. Doain beda biar anak saya rezekinya ada, biar bisa bayar. Ya udahnya, besok bener ya. Saya pamit dulu ah. Bang, saya mau nanya, rumahnya Andi mana ya? Adi mana nih? Adi Bekis, Adi Kelewang, apa di Botak? Andi Bekis. Bekis, oh sini nih rumahnya. Oh, udah, makasih Bang ya. Ya. Assalamualaikum. Kum, Assalamualaikum. kum. Waalaikumsalam. Ada apa nih? Bang, anak gua ngerampok. Bukannya, ayah lagi cicilan motor. Apa lu kata, Tong? Cicilan motor. Bujuk dah, itu bocah ngutang lagi baik. Kalemnya, emang tuh bocah orang ngomong kalau punya cicilan motor. Udah berapa bulan ini udah bayar? Ya, saya orang tahu. Kirain udah lunas. Udah sana Tong pulang, ntar gue bilangin bocahnya. Yaudah ya nya, kabarin si Andi ya. Udah 3 bulan ini udah bayar-bayar dia. Jangan lupa nya, bilangin, ntar saya datang kemari lagi. Iya, udah pulang sono. Bikin pikiran gue puyeng baik. Ya udah, ya balik dah. Ya, Bilangin, jangan hati-hati lupa. ya. Dah, ya. Jangan sampai lupanya. Arr. Emangnya lagi ngapa sih nya? Lagi puyeng banget itu muka romannya. Ya gimana gue orang puyeng, Tong. Tukang kredit dateng, lah tukang kredit motor dateng. Puyeng gue jantungan bisa. Nyanya mah tenang aja. Nanti ayah yang nanganin semuanya itu nya. Emang lu udah ada duit, Tong? Pakai mikirin segala mau bayar. Ya belum nya. Nya. Mendingan kebun yang samping punya baba itu bekas warisan kita jual aja ya. Iya, dah lu mah Tong lah jangan lah, itu kan buat kawin elu. Habisin lagi lockdown begini, mau diapain lagi nya? Siap. Belum buat bayar cicilan motor, cicilan kredit. Mau bagaimana lagi? Gimana ya? Yaudah boleh tong lu jual dah. Serius nih, boleh. Daripada buat makan di gor ada. Serius nih bolehnya. Heeh, yaudah lu jual. Boleh nih. Boleh. Jadi alhamdulillahnya ya. Yaudah, tong, hati-hati. Jadi kalau begini mah ayah jadi Gua getol doain begini lu biar ngojek jadi ya. orang sukses ya. Amin amin. Ya deh nya. Yaudah hati-hati ya. Assalamualaikum ya. Salam. Kalau sekarang jadi ngojek sih. Bener kamu jadi bos. Wah, mulanya. Ini namanya orangnya kak. Kadang di atas, kadang di bawah ya. Gimana nggak mau puyeng nih kita ya. Kita ngojek sehari cuma dapat dua. Ya lu mah mending. Gua seminggu udah dapet. Kita lagi puyeng ini. Yang apa? Pemasukan lagi krisis banget ini. Gua udah seminggu nih akun gua seminggu juga jedokin bae itu akun. Kagak dapet. Gua udah muter-muter kemana bae. Lu udah Orang muter-muter masih tapi? Iya udah muter-muter dari baterai full sampai habis, dari bensin full sampai habis. Oh dapet juga. Enggak lu muter-muter itu udah kayak kemidi. Coba lu kagak dapet. Kak lah kemidi mah masih ada penumpang ya. Udah ah, jangan mikirin itu. Kepala gua puyeng aja. Emang apa mulanya sih puyeng begitu? Ya ini kita di rumah mana kreditan ada, utang, ya kan? Kreditan motor, semuanya ada. Gimana nggak mau puyeng juga ini kepala kita. Kemarin gua denger-denger debt collector sama tukang kredit panci nyamperin ke rumah lu ya? Iya, itu gua kemarin udah sempat mau lari juga tuh. Parah juga itu debt collector yang sampai nyamperin ke rumah ya. Nah, mana nyak gua udah ngomel-ngomel aja ke gua. Salam. Baru pulang dong. Iya, Aduh, capek banget ini, Nyak. Gimana, Nyak? Tanah yang warisan Baba udah dijual? Udah laku. Alhamdulillah kalau udah laku ya. Ya, aku tenang baik. Kebetulan nih ada lu. Gue cari pangkalan kagak ada, di rumah kagak ada. Yang baru pulang, Bang. Jangan kotot bela, Bang. Galak amat sih. Udah yuk bawa nih orang ini. Kagak mau bayar-bayar jadi orang. Bawa nih, udah nih. Kepala gua lagi puyeng juga. Kepala gua lagi mumet begini daripada ribut sini. Merah di sono. Wah, ini ada bocah. Bocah ini. Pokoknya lu tenang-tenang aja. Nanti gue bayar utang-utang gue semua. Gua kan udah jual kebun yang di belah kulon, no. Lantas? Gue bayar semua utang-utang gua. Ya, buru dah. Lu jual dah tuh kebun. Oke. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Yang penting mah lonceng, nyalain notifikasinya. Subscribe tuh gratis. Oke? Oke, jangan lupa doain biar terus biar maju.